ágætu tilheyrendur. Fyrir nokkrum árum lést sögufélagi að ég held, þetta víst eitthvað annað í dag, sögursetur þetta, í það að setja upp skilti sem gerði atburði sem gerði styrkjarnir. Það var þau mikla þakkir fyrir þetta. Og meðan þess að við settum upp á skilti sem sagði frá atburði sem skilur við styrkjarnar. Þetta var svolítið gert upp á EF-bílinn, skiltin komu en ekkert hafði verið gert til að undirbúa frágangaveg. Svo farið maður fljóttarleiðin til að bjarga málum og skilti flesta konceptahefur, sem kom bara ágætlega út, en var kannski ekki nóg til að þeir sem hafa þessar skrýtnumkenndir að þurfa sífellt að aflaga það sem einhverjir gera, gætu ekki komið sínu fram. Það gerðist þeim með þarna. Skemm kom þannig fram að skilti var beygt þannig að það var eins og hálfgerð opnaði bók og kom bara mjög skemmtilega út. En því miður þá bauð það upp á það að vindur kemur undir skiltið og að lokum fyllti hann skiltinu af og eyðilagði það þar með. Mér hefur fundist eftirsjá á þeim upplýsingum sem þarna voru og hefur verið að brýna menn í að endurgera skiltið og koma því upp og ganga frá því þannig að líkur séu á að það þjóni þeim tilgangi sem því ætlað. Sigurgeir Jónsson hann samdi textann og á hann til og Sara Hamilton hún sneri honum yfir á ensku og það ætti að vera hægt að kippa þessu í liði. Málið allavega á hreyfingu. En af því ég byrjaður þá langar mig aðeins að koma inn á skiltamál svona almennt til hreyfingu. Það svolítið algengt að okkur finnist ekki þarf á skiltum alltaf skapaða hluti. Það viti nú allir bara bókasafnum til dæmis eða sundlaugin, hvað allir það? Eða gosið, það vita nú allir það. En það bara ekki þannig. Allar upplýsingar upp í bóta og þeir sem vita láta þá ógætt að lesa en hinir fræðast. Það nú bara þannig að hér hægt að upplýsa fólk marga merkilega atburði og staðhætti sem vert væri að koma á framfæri. Tek sem dæmi, það merkilegt að standa á 45 ára gömlu landi þar sem áður var sjór og báta jafnvel að veiða fiskar undir. Áður en ósköpur yfir. Það er vilta. Er eldfitt eitt af nýjustu fjöllum eða fellum heims eða kannski bara það nýjasta sem orðið hefur til að jarðsetja. Já, það er hellingur af upplýsingur sem vert er að koma á framfæri ef viljið er fyrir hendi. Það mörg eitthvað vita að fyrir hátt í 30 árum merki útlínum gömlu eyjarinnar þannig hægt var að vita að hér handan steinanna væri sjór áður fyrir. Þetta var að vísu gert í óþökk þeirra sem réðu. En mér fannst merkilegt og þegar ég stemdi upp á planinu norðan undir endanum á Ruslagjöfinni þar sem var sjór áður og 780 metrar í klessnifi og þykktin á hrauninu þar sem þar undir, einhvers staðar 50 metrar og ég tel að fleirum þetta merkilegt. Já, það var hægt að taka til hendi. Takk fyrir ávitina. Ég tók saman auglýsinguna sem að þeir hafa nú flestir að lesi þegar við komum hingað. Það gerði þau mistök að ég á þessu loka setningu dagskránni verið lokið fyrir klukkan 13. Og ég hef þar alveg ekki nema einhverja 3 mínútur til að spila. Og Ragnar Óskarsson í sínum frábæra yfirlitsfyrirlestri fjalli kirkjarámið og reisubókinu líka. Hann tættur og svolítið á þessu. Ég ætla að taka svona megin þræði. Í fyrsta lagi, eiginhandarit sér Ólafs er ekki til. Hann kemur til Vestmannaeyja 1628 og byrjar að rita endurminningar sína af þessu ferðalagi sínu. Hann deyr 1639 og þá náttúrulega samkvæmt fræðimennskunni, þá getur hann ekki skrifað eftir það. Það er að segja að það er 11 ár, 1628 til 1639 sem hann skrifar handrit sín. Elsta uppskriftin, það er að segja elsta handrit, er frá 1741. Það vil svo til að þá er líka, á sama ári líka elsta prentað útgáfa, 1741. Það er eitthvað íslensku, eins og hann nefndi hann ræðum. Það er þýðing á dönsku. Þessi þýðing var gefin út aftur, lítið bretti, 1800 og það var eins eitt einhvað til í allir, já, veröldinni, held ég, með í völdura, kannski til á dönskum sögum eitthvað, völduvæntur, en alltaf á breytt hér á landi, á Landsbókasafni. Á íslensku kemur reisubókin fyrst úr 1852.
og þá eftir handritið frá 19. öld, en veit ekki eins og hvaða handrit, 1852, varðveitt í 5 söfnum, eitt af þessum söfnum bókasafn Vestmannaeyja. Ekki landsinni keypti. Síðan kemur reisubókin út aftur á árunum 1906 til 1909 í því sem við kallum Biblíu. Biblíunni sem Jón Borðni, Jón Þorkelsson þjóðskjálfur gaf út, að þá samlar hann öllum handritum saman, tekur þau saman og segir hér þetta eru 2 megin handrit og gefur út báða gerðir. AB, það handritið 1741 og yngra handrit, og B-gerð handrit 1700 hittu setna, ég var ekki alveg, hittu setna, ok, B-gerð. Síðan kemur út þessi bók hérna og næsta árið 50 ár síðan hún kom út, 1969. Og þegar ég var nú að svona fara mest á borðbóksölunar hérna í gamla daga, 30 árum síðan, að þá sá maður þetta svona stöku sinni. Þannig að ég ekki ímynd okkur hversu ágætt þetta er orðið núna, þessi reisubók. Og það er ekki með þessi hlutir sem er sagan sjálf, 26 kaflar, ca. 50 blaðsíður, reisubókin sjálf. 14. nóvember 1980, þá gengur Þórður Tómasson, sem við kannast við, skóum, þá hittir hann fyrir vin sinn, verðurheimili, og hann afhendir handrit. Þetta er enn eitt handrit af reisubók. Þetta er bara mest elsta handriti sem til reisubók. Og það hefur aldrei verið til út. Reisubókinni, sem ég sagði, síðast kemur út 1969. Það er eftir því handriti sem við ætlum að gefa út reisubók Ólafs Eiríkssonar. Þetta eigum við að gefa út vandaða, flotta, glæsilega útgáfur og það eru auðvitað gríðarlega góð tímamót að gefa þetta út á næsta ári, 100 ára afmæli Vestmannaeyja kaupstaðar. Þá ætlum við að nota handrit Þórðar í skógum. Ég er búinn að tala við hann og leifa hans, ég er búinn á handritið, ég er búinn á formúlafráðunum sem hann hefði skrifað, og Þorsteinn Helgason sem skrifaði doktorsritgerð Tyrkjaránið, svo Ragnar nefndi, hann ætlaði að skrifa formúlur eða hingað. Þannig að þetta er bók sem við ætlum að gefa út á næsta ári og þá eru sem sagt 50 ár sem reisubókin kom síðast út. Og ég ætla enda á því að segja, sem náttúrulega veit, ég ætla enda á því að segja að þetta er stórkostlega skemmtileg saga. Það er að segja að þetta er efnið ekki stórkostlega skemmtilegt, en það hvernig hann gerir þetta, hvernig hann horfir og hvað hann horfir skorpum, góðum augum, hann horfir á munkana og það er ekki yfir tátur í augum hans, það lýsir þeim bara á hlutlausan, jafnvel jákvæðan hátt. Þannig að ég hvet alla til þess að taka þessa bók að láni hérna á bókasafninu og Reykjavík og síðan fagnar mér bara næsta ári þegar bókan kemur út. En ég læti þessu lókið.